Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja się nazywam Niklaus i mam do was fajny konkurs. Może już wiecie, lub jeszcze nie, ale 28 i 29 maja we Wrocławiu w hali Tysiąclecia odbywa się impreza, która nazywa się eSport Now. Ja właśnie tutaj w tej eleganckiej czarnej kopertce mam bilet, który dostałem w ostatnim Pixelboxie. Ja niestety nie mogę się na tą imprezę wygrać, ale pomyślałem, że może ktoś z was by chciał, a na przykład nie mógł kupić biletu. Także taki właśnie bilecik na tą imprezę na eSports Now we Wrocławiu możecie tutaj w tym momencie u mnie wygrać. Jedyne co musicie zrobić, moi drodzy, to zostawić lajka pod filmem, zasubskrybować i zalajkować fanpage na Facebooku. A oprócz tego wejść na G2A, Hitboxa. Nie no, oczywiście żartowałem. Żartowałem, ale zawsze mam nadzieję, że tak naprawdę to zrobicie. Co, moi drodzy, trzeba zrobić, żeby taki bilecik wygrać? Słuchajcie, pod spodem, pod tym filmem, w dziale tak zwanych komentarzy, musicie zrobić ni mniej, ni więcej jak napisać fraszkę, ewentualnie wiersz, rymowankę. Ja nie jestem z wykształcenia polonistą, także ja nie bardzo w tych stylach, gatunkach i tak dalej się rozeznaję. To ma być jakiś wierszyk, jakaś rymowanka, jakaś fraszka, coś takiego na temat e-sportu. Czy e-sportu, jeżeli chodzi ogólnie o, powiedzmy, zjawisko e-sportu, połączone z tym imprezy, IM i tak dalej, czy o grach e-sportowych, nie wiem, o CS-ie, o LoLu, o HS-ie. Piszecie superancką fraszkę, wierszyk, rymowankę, która podbije moje serce, wstawiacie to poniżej film w komentarzach. Dzisiaj mamy, który dzień? Dzisiaj mamy 24 maja, także daję wam czas, moi drodzy, jutro, czyli do 25 maja do godziny 24:00 w nocy, czyli do północy, kiedy przestaję brać pod uwagę nadesłane prace. Do tego czasu wysyłajcie tutaj właśnie pod tym filmem w komentarzach te dzieła. Jak ten czas wysyłania tych prac się skończy, to potem odpalimy jakiegoś streama, będziemy przeglądać i razem wybierzemy najlepszą pracę, która wygra właśnie ten bilecik. Także nie marnujcie czasu, pióra w dłoń, a w zasadzie klawiatury i powodzenia.